Aquí en la Plaza de Armas en Álamo, Sonora, destaca por su belleza este kiosco de hierro forjado que fue labrado en Mazatlán en el siglo XIX. Y desde aquí quiero presentarles ahora a Luis Castillo, el barítono originario de Benjamín Gil, Sonora. Es ahora reconocido como el talento joven durante el Festival Alfonso Ortiz Tirado y estuvo cantando además en el concierto de Ópera 12 en la Casa de la Cultura. El reconocimiento como parte de la labor de difusión y proyección de la música que realiza el Festival Cultural Alfonso Ortiz Tirado, el Gobierno del Estado de Sonora, a través del Instituto Sonorense de Cultura, otorga el reconocimiento al Talento Joven 2015 a Luis Castillo, joven barítono que ha demostrado calidad y ganas de triunfar en la disciplina del canto operístico. Grandes cualidades que forjarán su espíritu y determinación para enaltecer el nombre de Sonora. Firmado por el licenciado Guillermo Padres Elías, gobernador del Estado de Sonora, Álamo, Sonora, México, 29 de enero 2015. Muchas felicidades a Luis Castillo, quien es originario de Benjamín Gil y comenzó sus estudios de licenciatura en música en la Universidad de Sonora en el 2008, alumno, por cierto, de la maestra Maribel Ferrales. Ha estado también en Elixir de Amor, en Don Pascual y en Don Gil de Alcalá. Participó en el Festival Internacional de Ópera y Canto Ars Vocalis México en el 2012, donde recibió clases magistrales con los grandes tenores mexicanos Francisco Araiza y Javier Camarena. En el Curso Nacional para Cantantes de Ópera 2014, organizado por el Instituto Sonorense de Cultura, ha recibido clases magistrales de Regina Elena Mezquita de Brasil, Enrique Patrón de Rueda de México, Gail Dubinbaum de Estados Unidos, Teresa Rodríguez de México, entre muchos otros maestros distinguidos más. Actualmente, Luis es miembro del coro de la Universidad de Sonora y toma clases de canto con la maestra Maribel Ferrales. Pues lo único que quisiera decir es gracias al Instituto Sonorense de Cultura, a mis padres que siempre me han apoyado, a mis hermanos, a mi esposa. Muchas gracias a mi maestro Maribel Ferrales. Y pues nada más era lo único que quería decir. Gracias a todo el mundo. Gracias por este reconocimiento. Muchas felicidades.
Y como en todas las ciudades y los pueblos de nuestro país, las plazas son el centro de reunión familiar. Y aquí en la Plaza de Armas ni se diga, puesto que forma parte de los escenarios del Festival Alfonso Ortiz Tirado. Frente a mí está el Templo de la Purísima Concepción, acá a mi izquierda el Museo Costumbrista. Y quiero ahora agradecer a quienes están en sintonía con nosotros a través de Sonidos del Alma, a través de Telemax, a la red de radiodifusoras y televisoras culturales y educativas de México, a la Corporación Oaxaqueña de Radio y Televisión, a televisioneducativa.gov.mx. Gracias. Seguimos con más de Sonidos del Alma.